Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimde iPad 11 Pro var. Kasası yamulduğu için arkadaşım servise göndermiş. Servis bunun yarı fiyatı, hatta daha yüksek fiyat çıkartıp onarım olmadan geri gelmiş. Ben bunu ücretsiz bir şekilde onarımını yapıp kanalımda paylaşacağım. Aklınıza gelecek her türlü elektronik tamirini yapacağım. Kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Her şey için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.